Ubuhansu bw'umuguzi. Tariki 12 mwanchomo ligiracha omotenyi o kiandande onsi asogen takobo kubatemero brio ezukurwa kiete gwikira chinga kibune chinina go sebele no gana takoba kwego kya kwemanya abuyo kweneke kwanyara koba gwesemia amange 10 chebono mogoro bato kumena na sembeo nyara koba gingo chuteria senchire bwenge kege mahali togena takoba to kubateria kurwa semesa yaito yamayagati yabo omobunge be constituency ya Nyaribari Masaba Daniel Mandu kukomena na amo na babwatani ve sekta yichisemi anene aborokia abanebe chikuru cheskonda ne chiri choboroso una enchira ya moyo kubeka emerobeli ya bene ya chikobe kwena kinga nyare kobe gosira ekerengo gichisemi asebunge yongatianda mange gurana na seka kitarike tambe nyare kobe ngokomanya asinchira yobenge. Kutrase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News, Digital YouTube Ndizi TV News, na website ya www.ndizitv.net na buku ya bwatia amaya ya senchire wenge kegi mesemo ya kabire kweneke buna chibicha mnero gichago chira senchira yobo ikiranu sara mu manyiri de mosenera gento kwa kwenekya buna go chiri gutera somo no abwebi manyiri na ngoro kwa Josephat Misingo kwaligania nyara kwa bato kusanga amonaye. Toko ya chakama ya chinsa ikomia sowe ngegima kurase bunge ya Nyaribari Masaba ni gobono omo bunge we constituency yo Daniel Mandu kulitko lialero sechi ABC chia ekiganja kelia CDF chikotoka asensemo ya Masimba nyara koba kwaligania omoyega boko baleta amo haboro kia abarebe chikuru choboroso na bego chirichia secondary na bego ababwatani kurwase sekta yechisemi una inchira ya moyo koroto taigati yemero webara chikoba kobeka ile kone kibuna chiskuru chenyere koba chiko korabyase amatemu amanene ukora kurwa senseme yo nigo Mandu kuhata bire yengati yemero bile meikirano abisiaye egenda tokobage kobeka kubatarana mona serikali ene wizara yechisemi kone kya una ekerengo yechisemi gati yabo ukwagachwa kwa ebirasi okwana na wechi basali gati yemero bile menkenyere kobage ukirani bwa asebunge yo the DCC district sub-county officer. Kutari kugambira amagana y'isemi itangani n'abakera biyemo nesengenjo bose namo n'abayibori n'abana baitu asika dicedere jamani boyo disikurinjire cya korata mazembuye mwakore twanyara tobiye kuciye biyego twanyara kubanga ngito kora matemu mwakoyo cyakero mutinye boche swagamba mangana episemi na kituo kubwata na education eride sub county yetu ya Nyaribari Masaba ze constituency yetu eire ne kutakana ase county ya Busia usema nini asenze yake aragoba tegero chisa sana ibere ngomerande amaternity bechisikuru cha primary kutoka bechisikuru cha primary 81 cha serikali egati ya borokia abo iga banyarako bawikirana se omoyego yona babwatani bechi semini go bagokira egetambukiro ekyo kubareta amo ababwatani abo asebalire chiranga mbachi ko babakwenekia ngachinga baranyarako bakorana chiskuru cha banyarako bagosegeta aboro kigwa ane bali bagenda to bakwaliga nego chia se amatemwa mane banyarako bagokora bya nigo babulire mo chumbe bo hanyare ko baga ko bwaterana nawikirania amagani hayagena to bakwenekiwa ase chiskuru choboroso nechiri ya secondary. That with the growth, with the development, if anything we are to move, we must start with education. And that's the way you are born. We thank you so much.
having called this group of people, the people who are just on the ground, I think I should also appreciate and say thank you so much, because this is the genesis of that education movement. I want to go straight. Our sub-county director of education talked about the kind of infrastructures in our schools and in our institutions, especially in the South. We don't have enough land. And I wish that you will redo your statistics and find out that among the schools that are in your constituency that do not have storage buildings, you start very fast to invest in them so that we can have that facilities or infrastructures which are going to accommodate the recent increment in our institutions. Number two, I just want to talk about also on what you started this year. You sponsored. And that is where you are to break. Actually, you brought the problem of low enrollment in our schools. Economics 1, I want to testify, it had a very low enrollment, but when you came in, that school has an enrollment today, as I'm talking in the minutes, is now 310. Me county ya Nyamira nigo omotenele go somo women rep county yo Jerusha mo manyi nyare ko baga kora omorovelio bo kaneke nyare ko baga usira ebyombe igati yabo ebyombe bya babwatani be sector ya boda boda wo kwana kurashi semo chia kemera nigo Jerusha we nyare ko baga ko boliye serikali ene nyare ko ba ge konyora abantu korwa asegesa ku kebagusi anene chinga kya serikali genza ko bage ko yaligania ko ena na amabaga yabali kibabo ase chiwizara kolengana Jerusha nigo orogongoro usi rwanyara ko barogotigwa magega hase urwanyara ko barokonyora omuwaziri oyo mobweka sebigatabire nigo boigo abantu kurwa sorongorwa gusiba bwatiri bagaria bene kwenyorera emeremo ase chiwizara ime serikali ya Kenya Kwanza. Leo nimeamuka, nimetoka Nairobi, nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa ninafikiria sana juu ya wanabodaboda wa Kemera Ward na pia vijana ambao wanapenda kandanda na michezo mingine ambao wako hapa. Na pia nimekuja kuona community hii na ninafurahi sana kwa sababu bila nimefika hapa hata yale maneno ambayo nimefanya ya kupatiana tents kwa community, I'm grateful that tumepata moja yao ndio imekuwa imetuhost ndio tuendelee kufanya kazi. Akere keki yese kubagwa aba kusina itobe imeo bia mara twanyoro mu minister yamo Mr. Migos but still nimanye magendera kunya ko negotiate kurwara ba PS ka kile tutamunot forget mu busi tutakita menzo mu PS yonde igoro ya mu PS yosatra ko ya matubwat iganya mira tutakitonya ore no nyamba tatu asenye ntole ntubwati umusi PS yorore iga serikali yane guys na chalero ukuganikora no konke abantu baitumba tatu ka bembawa ande Togos kamotenigo abalemiene nekorase rogongorwa gusibanyere ko bagosemigo banyare ko bago tumia endagira yetugo heye nyarire ko bage korosi wana ekerengo kigoro una enchira moyogo segeta konyora lige sa lire ligi ya kegima okwana monegeta seni Kendizi TV omosiyo bwe company ya ekorosia endagira yetugo ya Mbeki Feeds nigo atebire ko bwatekana bono no gutumia endagira eyo engia nigo abalemi ranyare ko bakogo keralige salire ligi yarabigo okwandika banyare ko bakoira nia engeli he banyare ko bagutumeka asobolendi bwetugo tonyare to konya abalemi baito konyora gisemi ase okokoro butugyo buya bwa chingoko chiombe na chinde chonsi omonto na minyamende onsi omonto ranyare ko gotuga
na ekere na nyarire ngotara semo yote ya gusi muchando ro monene no gutanyora endagera bagutumia setu yabo endagere chiga akanyore chinde inchiri chiri cyanyare chiko bakonya onya ibwe ko monyene turi kuri banderie bosete nge kogera okwetugo yao endagera ebosete wetira se ndagereri chibano chiri chire chimbe chi bosete no okonyora amaruira mange na chabo chikansa kero konyora ndagereri ebosete aflatoxin igere igoro na ekerere igoro kere kwa ire ene menyamo gusene ngombe yali chibano chiri chingundo ego so system yae kere asira system ya so mpaka sama bere wetira mabera ayo kwama konyora ngatu anyorire amaruira ande chabo chikansa no chikurera rabo igonda tebya abali mbaito motige gutumia chi bano chiri chabosire kwa mefugo yaito na kubwa mono ekere mukole ndagera mwamanyanga endagere mbinto ki ingredients chibago tumia chiri church kolende ase ndagere ito ya mbekfit yero sira senjera ere nyikiranu yo rabe gago yetumia na bali bayo tumire batebire nga ndagere ine renkia nabo igonda te abakurimekere mwayegolire mwanyara kuyebeka asensemere ere dry moko yebuka na mache elinde ebintu kreanyire Tulikiria liagendete kolekana iskoro gongorwa gusinigo maraibwense Daktari William Ruto lituko lialero hanyalya kobaga ko batukikura tentindi ochia sechi company chia banto bene cho chigendete kobachi kubatuka amache amachafu na bigo eubigo chia asechi ndoche ago kwana chingaki hanyala kobaga go chakia omoro belio bwogo chena orocherwa Nairobi asensemo ya korogocho nigo Ruto hanyalya kobaga go tebanga bande bonspara chikoba bagotoka nama mochao yo nigo baranyara ko bakoirerwa egetambukiro kera egetinde nigo boiganyare ko bagosemia abakenya bonsi banyara ko basomo stadium muto kwendekinga banyare ko bagotugekana kwera no burendi boisaine anene guchia sechinsoko chamache entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places. On the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. All of us, if you are going to be polluting the river, you must prepare to make sure that you are held to account and you pay for it, so that we can keep the river clean and everybody becomes responsible for their behavior. If you are not in good behavior, know that you are going to pay for bad behavior. And we are going to make sure that this work. Nere omokonyi bumura ibwense Rigathi Gachagua nigo anyalire kobaga koboria abarai abanyare kobago choromo na bakenya batuguterare siasa chiri chitabwati boro sobonde bwensi bo kwenekia amagendero obwana litkolero ase county ya Nandi magiga yokora umorobilio unyara kobokoleta amabwatani na bamenyekuru ase county ya Nandi nigo Gachagua tebire nganigo asobango yarokanire igati yabarai abanyare kobago chaka umorobilio o siasa wanene chobo cholibu mwaka w'ikirubere na mirongo ebere n'etano neverego kwana nigo anyalire kobaga kwenekia bune serikali ya Kenya kwanza anene ise yoburai wa William Ruto nerebuna omokonyi bumara ibwense bachikoba kwenekia buna ense ya Kenya yanyale kobego twara omorembe oboitongo na boigwikirane chira cha magendero ele mtupatie nafasi tupange Kenya tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities tuwapatie nafasi wafanye kazi. I know you have many expectations come out here Nandi. I want to give you an assurance that the president is doing everything within his power to mobilize resources. Juzi amekuwa China akitafuta nauli mambo ya barabara. I know you had many expectations like all of us na kila pahali, lakini mambo imekuwa ngumu kiasi fulani na rais ako pale anapanga, sisi tunamsaidia. So tunaomba kelele ipunguzwe, tupunguze matusi, tupunguze kiburi.
Ensa ayemo gose nechinsa isato chelera botuko mochiko mokomera na amonere Evelyn Osero wanyara koba gakumanyia aya hamanande amange asenchira yobo ikera no chinga kibanto gento koba toko baterana amona bariki baito bamangana amaya sara momanyi onyara koba kwenekia chibicha merero kichago chira senchire we ikera no baterana amonere Lydia Mosa kwenekia unago chiri betera somonwa webi manyelia nagoro kwa Josephat Misi na kwaneria oburigeri buya kwemerobere kubwatia imeandizi TV.